K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Naq kox'okaq sa' rochoch li Yos, li Jesus kixtikib' risinkileb' laj k'ay ut kixye reheb': Tz'iib'anb'il sa' li Santil Hu naq li wochoch a'an rochochil li tijok, ut laa'ex xek'e cho'q xna'ajeb' laj elq'. Rajlal kutan naxtzoleb' sa' rochoch li Yos, ut eb' li xb'eenil aj tij, eb' laj tz'iib' jo'wi' li xninqaleb' ru sa' li tenamit yookeb' chi xsik'b'al chan raj ru naq te'xkamsi. Ab'anan ink'a' neke'xtaw chanru te'xb'aanu, xb'aan naq chixjunil li tenamit neke'ab'ink re ut q'es ruheb' rik'in li naxye. Raatin li Qaawa'.